sarato ka bapak mande o bapak sarato mande o ambola tamat sekolah dari Milo, ijazah sudah diterima, kini coyiko di bapak mande kok lenamu bapak jo mande mengizinkan bisa karajo di kantor residen kota Padang, izinkan awak bakarajo nak babalik kepeng na nabi yo mande. Onan menjawab lecando apa Ibrahim onak kandung Zaidin nae selagi apa nak masih ado, selagi buang masih duit lena waang lumbuli makan gaji doyong nanti niat hati di dalam nanti raso di kiro-kiro baduri di dalam daging betulang dalam rangkuangan nyota raso ju kadi sambuang sekolah ka Batawi nak kalau lang tambah 3 tahun laila badaso buyang dapet pangke mana lah kamari buliana ngadokan kona ka doktor jadi juo kona akabri bisa juo itu bana maso itu lasanang laso dalam hati oruponyo ka disambung Zaidin ka Batawi sekolah AMS di Batawi itu bana maso itu dak dirantang panjang bana diurus sure leka manyure anak disambung ka Batawi basikolah nalasa-lasa sure manyure ado asrama yo kadituju iyo kajati Patamburan 20 PB nomor kadituju cuwitu bana masu itu adek di sinan asrama anak sekolah lasanang di dalam mati teket kapai yo kadi Bali ba itu bana masu itu kadi sarakana nak masak-masak mae cuy itu le bana le masu itu pindah dirantang le panjang bana tumpak de inyo mula den apa Ibrahim olah sanang di dalam hati tapi ramunati ga ibu kaba pisah pulo oh awak jauh dai kadi bilang dagang Zaidin lah selesai sure manyure kabaran keinyo kabatan Batawi kata orang dah olu Jakarta kata orang kini nyolayo oh indah dirantang panjang bana lah siap sekali masuk itu diantakan kata dua bayu bapak jomande mantakan ramuna ke 10 ba itu bana dan nyolai sainggonyo tinggal rumah di kampung jauh dalam dituju kata dua bayu raso indah di tanah nyalam di ganggam bungo kok nyolayu
satu tibo di Taduk Bayu lah tampak kapana merapik ba itu bana masuk itu nyepandang ke dalam lawi tampak ombak bidyang babidyang tampak pulau pembuat timonggo atiba tambah mamang juga di bawah tidur lekam air yang onam mato tak namo lalu jo jantung atiba sangketo kalau nyepandang masuk rimbu anak siamang bagapayan tasadu ati karena nibo raso katulang bagajayan cuy itu bana nyolai oh indah dirantang yo panjang bana sinande bilang siramuna onde udah jaidin mula kironyo kok lamu udah di Batawi de imun sakete nantakana kok lama otaran di sinan kok lupo muna obat tinggalkan mada urang Batawi rancak-rancak dah urang di sinan elo-elo mada kok lupo muna di Padang mada onde dai tapana lasinan nyo si Jaidin biasonyo tado mau mangecek rupo iko kini gak rusuh kecek pajako tapi balun bakilek lah bakal bulan ko sangkap 30 balun liliek lah mangasan hati di dalam oyan cululu Nam pucuk si jila jalilinte pucuk si tindi 2 3 kabalik gunung Ramuna kamaminte Jaidin di balik itu pulau olah dem hilang dagang di sinan basalam jo bapak mande jo Ramuna basalam pulau kanai kate apa ba itu bananyo naik kate kapagadang di jalan indak kadietong kapah barangke kabatang ngawi ona bapak nyobandena la pulang sarato dan upi mula siramuna Odem bilang le dagang siramuna la babalik jo bapak mande onang kapal le tarwi ka Batawi di lawitan indah dibilang maalun kapak nanggadang banda babanda silawitan mangguluang la kasu di aluan buni menyasa di pembari bagenggong buni tadi anak berapa buni tadi sawai dari yang tadi alu itu kapal di lawitan oh kapal menuju ke Batawi marapek kapal di Tanjung Nampari ba itu bana dengan nyolai oh turun pesisir ke Pagadang si Jaidin lah turun pulau turun kaninyo dari kapal di Cateroto masuk itu iyo kajati Patamburan joto kete dari pelabuhan di